Matindog po ang gabos. Umaunan kagurangnan, magawit sa kaugmahan. Patanugon ang gitara, hayupon niya to ang trumpeta. Asin magtugtog sa arpa, huli ta pinagian sa tuyang mga pasan. Kan kita nasa Ehipto, sa irarom kan kadikluman. Umaunan kagurangnan, magawit sa kaugmahan. Patanugon ang gitara, hayupon niya to ang trumpeta. Asin magtugtog sa arpa. Diyos maray na aga sa indo mga tugang. Ngunyan sa tuyang sinisilibrar ang memorial ni San Vicente de Paul, Padi. Kasabay kan sa tuyang mga personal na kahagadan, idulot niya to sa misang ini ang mga intensyon pasasalamat dinudulot ni Adam Lorenzo Marrero. Petition Mass for good health and full recovery of Mr. E. Good health and full recovery of Christy and Elmer Hildebrand for passing the board exam of Hans Joshua Bungalonta. Asin para sa kapahingaluan kan kalag ni Nestor, Larry, Julieta asin Sistiano. Sangaran ka na maasin kan aki asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristong kagurang nantaan pagkamuot kan Diyos, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo mapa sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ako untaan sa tong mga kasaalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako din makuri. Sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadyi ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa indo mga tugang na ako ipamibi sa kagurang nantang Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasaalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurangan maraka, kagurangan maraka. Kristo maheraka, Kristo maheraka, kagurangan maheraka, kagurangan maheraka. Mamibi kita. O Diyos na nagtukdo kay San Vicente de Paul, Padi, sa mga kahigusan nin apostol para sa kaligtasan kan mga dukha asin pagtukdo sa mga klero, warasa namimibi kami na kaming maimbod sa siring na spirito, mamuot sa iyang namutan, asin magutob kan sa iyang katukduan. Huli kay Jesucristong kagurang nanyamo sa imong aki, nakaibang mong nabubuhay asin nagahade kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos sa pag-inagnyog kang mga babasahon. Enot na babasahon.
Pagbasa sa libro nin Eklesyastiko. Igwan ni natatalaan na panahon sa gabos na bagay, asin igwan nin takdang panahon sa gabos na gigibuhon, sa irarom nin langit, sa panahon nin pagkamundag, asin panahon nin pagkagadan, panahon nin pagtanom, asin panahon nin paggabot, kang itinanom, panahon nin paggadan, asin panahon nin pagbulong, panahon nin pagrumpag, asin panahon nin pagtugdok, panahon nin paghibi, asin panahon nin pagngisi, panahon nin pagmundo, asin panahon nin pagsayaw, panahon nin pagwarak kan mga gapo, panahon nin pagtipon, panahon nin pakusugan, asin panahon nin pagsiblagan, panahon nin paghanap, asin panahon nin pagkawara, panahon nin panaray, asin panahon nin pagpuon, panahon nin pagngisi, asin panahon nin pagsursi, panahon na dai pagkaalo, asin panahon nin pagtaram, panahon nin pagkamuot, asin panahon nin pagkaungis, panahon nin ralaban, asin panahon nin katuninungan. Ano ang pakinabang nin tawo sa iyang paghigos? Pinaghurup-hurup ko ang mga gigibuhon na tinalaan ng Diyos sa pagtaram sa tawo. Ang gabos ginibo niyang tama sa iyang panahon. Alagad minsan ibinugtak ng Diyos sa mga tawo ang panahon na daing kasagkuran. Dai maruruprop kaini ang mga gibo ng Diyos, poon sa kapinuunan sagkod sa katapusan. Ini ang tataramo nin kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsoryo ang simbagpokan gabos, pagumawon ang kagurangnan na sakong sinasarigan. Pag-umawan ang kagurangnan na sa kong sinasarigan. Pagumawon ang kagurangnan sa kong gapo na sinasarigan, sa kong pailihan, asin para ligtas, sa kong kusog, asin para surog, kalasag na sa kong sinasarigan, simbag po. Pag-umawan ang kagurangnan na sa kong sinasarigan. Ano ang tawo, kagurangnan, taminimidbid mo siya? Ano ang aki nin tawo, ta pinapaalagahan mo? Ang tawo siring sa sarong hinangos, ang sa iyang mga aldaw, siring sa anino na minaagi sa nasimbag po. Pag-umawan ang kagurangnan na sa kong sinasarigan. Matindog po ang gabos para sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Alleluia, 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 alleluia. Ang kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo, susog kisan Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Sarong aldaw kan si Jesus nagpapamibi sa kaibahan kan sa iyang mga disipulos, nagapot siya sa inda.
Sa paghuna kan mga tawo, si Isay ako. Nagsimbag sinda, Juan Bautista, para sa iba, ika si Elias. Asin para sa iba sarong propeta kaidto na nabuhay giraray. Nagapot giraray sa inda. Kamo sa paghuna nindo, si Isay ako. Si Pedro nagsimbag, ang Mesiyas nin Diyos. Tinugon sinda na ini da iipag-usip sa kiisay man. Asin idinagdag, kaipuhan na ang aki nin tawo magtios din makuri. Isikwal kan mga puon sa banwaan, mga puonin kapadian asin mga iskribas. Gagadanon asin sa ikatulong aldaw, mabubuhay liwat. Marahay na bareta kan kagurangnan. Pagumaw sa imo, Kristo, matukaw po. Sa liwat mga tugang Diyos, marahay na aga sa saindo gabos. Kung sangon niya napapanahon sa atubang kan kagurangnan, hahaputon niya kita. Sa paghuna nindo, si Isay ako para sa saindo. Ano daw ang satuyang magiging kasimbagan? Siring daw iyan sa naging kasimbagan kan mga disipulos, susug sa nadangog ninda sa ibang tao. Tibaad ang simbag niya to, si Jesus. Siya ang Mesiyas. Siya ang paraligtas. Aki ni Birhen Maria. Asin, Kordero kan Diyos. Iyan ang mga titulo kan satuyang kagurangnan. Asin kadaklan ka iyan susog sa ihinula kan mga propeta. Alagad sa kahaputan ni Jesus na ikadwa, it requires a personal response. Ano ang satuyang relasyon sa iya? Nagayod pwede kitang makapagsimbag kung si Isay si Kristo sa buhay niya to. Manlain-lain man gayod ang satuyang kasimbagan, alagad pwedeng ang pinakaurog ka iyan na masasabi niya to, iyo na si Kristo ang satuyang buhay. Dapat si Kristo ang nangungurog sa buhay niya to. Siya ang satuyang pailihan asin kusog. Sa mga panahon man nin kasaganahan, sa mga panahon man nin kasakitan, nin kahaditan asin kapurisawan. Kung siring kayan mga tugangan sa tuyang magiging kasimbagan, masasabi niya to gayod sa tuyang sadiri, na igwa kitang hararom, napakamid bid asin relasyon sa iya. Ining kahaputan na ini, mga tugang kan sa tuyang kagurangnan, padagos na hinahapot niya sa satuya sa araw-aldaw niya tong pagkabuhay. Si Isay siya para sa satuya. Siya daw ang Diyos na nagigirumduman lang niya to
pag may kaipuhan kita? Siya daw ang Diyos na minsan pigbabasol niya to o sinusumbatan kung dai niya to nakukuhaan sa tuyang minamaot. Kung siring kaiyan mga tugang, an sa tuyang pag-iisip, nagpapahiling sana kan sa tuyang hababaw na pakamidbid sa Diyos. Alagad kun an sa tuyang kasimbagan, sabi ko na nga ni kasubago, siya an sa kuyang buhay, siya an sa kuyang masasarigan. Sa panahon man nin kaugmahan asin kamunduan. Siya an sa kuyang Diyos, si Kristo na sakong paraligtas. Masasabi niya to sa satuyang sadiri. Namidbid niya to ang Diyos na satuyang sinasamba. Matindog kita para sa pamibi nin banwaan. Sa bilog na paglaom, mamibi kita sa Diyos Ama, asintab sabihon ta sa iya, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. An simbahan, an mga obispo asin kapadian, tanganing araw kay Jesus ampunon asin atamanon an mga napapabayaan, an mga dukha asin dainin tingog sa pagsabi kan sa indang mga kamautan, mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. An mga mapangyari digdi sa kinaban, tanganing hanapon nindaan tunay na kadakulaan sa paglingkod sa nadayaday sa kapwa, mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Para sa mga minasarig sa ibang tao sa saindang pagkabuhay sa araw-aldaw, tanganing daisinda pasupugon at ngani ipakarhayon an sa indang buhay, asin ikapahayag sa saindaan katanusan, asin pagkamuot nin Diyos, mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Para sa mga kaakian na yaon sa satuyang pangataman, asin man sa iba na dainan nin nangangataman, tanganing mapagirumdum kita na si Jesus yaon sa sainda, mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Para sa sato gabos na namumuot, Kiberhen Maria, tanganing kita magindukha sa pagmaawot, makanood na mag-ako nin mga bagong paagi, asin mamatean ang kaugmahan sa pag-uswag, mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Diyos samang makakamhan hinanyugaan sa imong banwaan, asin tabangi kaming mabuhay susog sa dala na inagihan ni Jesus. Iniinahagad mi, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Ato ko po para sa pagdulot. Katunginungan, iwinawalat ko ang sa kong katuninongan, sa indo'y tinatao. Magdanay ka mo sa ko, sa induan kaugman ko. Ako
makipagulian, ang sa kuyang pagkamot, sa saindo itinatao. Matindog po ka, boss. Magpamibi ka mo mga tugang tanganinan sa ko asinan sa indong atang maako manlugod kan Diyos amang makakamhan. Ako on manlugod nin kagurang nanatang sa imo mga kamot, para sa kaumawa na sin kamarawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. O Diyos na nagwaras ki San Vicente na magselebrar kan mga Diyos noon na misteryo na sa iyang hininguwang arugon, warasan na sa bagsik kaining sakripisyo, kami man magindulot na maninigo sa imo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu, iitaas an mga puso. itaas mina sa kagurang na, Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matano sa sinakakaligtas na danay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Huli ta sa piyesta ni San Vicente de Paul, pinapaugma mong gayoan sa imong simbahan na pinapakusog kan panalminganin makidiyos na pagkabuhay, hinuhulitan kan tataramo na hinaharubay, asin inaantabayan kan sa iyang pakiulay na uyon sa imo. Kaya kaibakan kadakol-dakol na angheles sa sinsantos, nagaawit kami sa imo kan himno nin kaumawan, daing tapos na nagsasabi, Banal, banal, banalan kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, an langit asin daga pano kan sa imong kamurawayan, Hosana sa kaitaasan, paladan an minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, Hosana sa kaitaasan. Maluhod taben ka, boss. Kagurangnan ni kananggadan banal, borabod ning gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pamanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawa kasindugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay, asin pagpasalamat binaak ini, asin tinaos sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamugabos asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya manin kali sa singeraray pagpasalamat sa imo, tinaosa sa iyang mga disipulos na ansabi, magako nga mugabos asin maginom ka ini, ta inian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon indo sa pagromdom sako. Misteryo kan pagtubod. Si Kristo nagadan, si Kristo nabuhay liwat, si Kristo mabalik giraray. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan, asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang, asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang, kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Giromdoma kagurangnan an sa imo simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamoot, kaibakan sa mong Santo Papa si Francisco, asin kan sa mong obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man giromdoma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Berhen na ina kan Diyos,
kaiba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles sa singabos na santos, na kaitupa na kapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, magomaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya asin kaiban niya asin sa iya, sa imo Dios amang makakamhan kasaro kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matindugpuan ka, boss. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon asin pinatuod kan Diyos non na kaugalian, nangangahas kitang magsabi, Ama niya mo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadayan mo, mangyari ang buot mo sa daga nin siring sa langit. An samong kakanon sa oral daw, itao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katoninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak. Magindanay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Hulitas sa imo ang kahadayan na sinang kapangyarihan, siring manan kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurang nanay ka na nagsabi sa imong mga apostoles, katoninongan ni winawalat ko sa Indo, an sa kong katoninongan itinatao ko sa Indo. Hari paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaporonyog, susog sa imong kabuutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katoninongan kan kagurangnan danay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kita kan tanda nin katoninongan. Peace be with you. Kordero kan Diyos, Na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos, na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos, na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, tauwi kami nin katoninongan. Maluhod taban gabos. Uyaan kordero kan Diyos, uyaan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladanan mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan bako ang maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram kasana sinan sa kong kalag mo, mayan. Kagurangnan Hesu Kristo, namutan mo si mong banwan sa Eucharistia itinao mo ang pagkamot asin ang buhay
sarong tinapay, sarong banwaan, sarong hawak ning kaguranan, ang sakramentong mamurawayon, sa tuyang kamutan asin ako. Sarong tinapay, sarong banwaan, sarong hawak nin kaguranan, ang sakramentong mamurawayon, sa tuyang kamutan asin ako. Matindog pan gapos. Mamiimbing kita. Kagurangnan kaming pinakakan kan mga langit no na sakramento mapakumbabang nagngangayo-ngayo na sa pag-arog sa imong aki na nagharubay kan ibanghelyo sa mga dukha kami siring na madagka kan mga paarog ni San Vicente tanganing matabangan man kan sa iyang pagsurog uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. sa tabang asindanay na intersesyon kan sa tuyang mahal na ina, Nuestra Señora de Salvacion, asin ni San Vicente de Paul. Bendisyonan kamo kan Diyos na makakamhan. Anama asinan aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Lakaw kita sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Lakaw sa mga dalanin kinapan, si Jesus naron sa mga katawan, harayo araniman, paduman banwan, siya daron niya tungon niyan. Harayo araniman, paduman banwan, siya daron niya tungon niyan.